Күнэ бэрдибит. Утаркуһаан. Уу, дьэ, уолаттарбын бу отой уолга алтаатым хобунан Чаппаеваҕа дылы туорааһыҥа да 60 километр, онтон 110 километр. Дьонон мин мантан дьото бэлиэ уолтан атаа онтон Маачаттан туораан бараннар эмиэ массыына сылдьа турар уолгар дьэ киирдилэр. Итиэннэ ото уһун айаннарын тутан бара турдулар. Уолаттар ону үчүгэйбаатыҥ айанна, туохпун эттэ. Махтал. То Роман Октавиановичка ити улахан махталбытын тиэрдэбит. Бу үлүгэрдээх ыраах эргэ диэри холо булан үлэтиттэн үлэтиттэн баран хайаан Көҥүллэтэн көҥүллэтэн хайаан хата баһылыкпыт көҥүллээтэ. Онон улахан махталбытын тиэрдэбит. Бачча үлүгэр сирдэ ити туохтарын үрүйэлэрин, эргиэр сирдэрин биһи холобур ону көрдүү, хайыы дьиэтибит, уһуо кэҥиэ этибит. Оны билэр киһилии сылдьар отон быдан көнө буолар, түргэн. Оннук балла. Айан да Бар түргэнник барар. билэни. Айан да түргэнник барар, уонна киһи ылайбакка да сылдьар. Онон улахан махталбытын тиэрдэбит. Түбүгүрбүккэр, атаарсыбыккар дьэ улахан махтал. Таһа хатын туһугар отой Буруста отуһиэт түбэлиби пынньа хайыахпытый. Дьэ, махтал ой. Дьэ үчүгэй Оннук дьэ. Уолаттар этэҥҥэ айаннааҥ отой. Анаатын түһэримэҥ. Уһуннук бара туруҥ дьэ билигин отой. Син отой тиийдэ хаһан арата хаттахтан хахао ньоҕой оҕо төстө ньоҕой. Онон отой кытаатыҥ. Хаһа кайрыгар хаамый уһуннук атынан.